Gahine sábado ani kun Jesús inge buena san trigo poige inya tareñona. Eroge tariana inge buena pues trigo pole tuni gasiri kolo bañona iriyerire. Ena era pai kunyana fariseo masainane sene piñona. Do pina mea sábado mani solinani krikita momeni mani dolerire tariningala ya aniona fariseo masa. Enane pegu Jesús yelipu. Iri bohege tabi ngmena mahna mena wa bo ngwamu wi ge nya pane bapu eropa ba ge ngmena mahna sane pane opu iri pan phaya de traba dole rani yolo ngwamu dole ri iri pane gahinane ba dole biriol davi ngero paira le ngwamu yale ne go hara pungere boe birali ma davi pane ba ge ngwamu ne thalini angi birinyomi do pane je bera sa itri gole bana ngwamu ne thalini ngali bama solini sane masai bulire dole masya. Gahine sábado ani kun Jesús judío masan buere vigie, bue pu masane. Ero mohoton bue adi gani pu, bahamera nga fariseo masan san, Jesús ya niñona ingune beresandina, o pani pepiñona. Sábado ne ani kun i masane wangi bokumo Jesús, ingero pani kun mani sorine Jesús mo mengi imi, ani beresana ani pepiñona, Jesús ena pepirire masingi mohoton bue adi gre o pani pu. Wa nga hake. Ingero panira pure mohoton bue adi pu ma nga ha ero ningi pu. Jesús enane sene pipu. Mani solenani kunwani ni kunwan bari, nyeni ni kunpurewani, solenani kun masene masu kunwani, o solenani kun masene wahe kunwani. Mahadavar. Ropani Jesús enane yamitu beo mohoton buadi gre o pani pudaha. Mu mohoton le sinsina beo ke. Ingero pani kita mohoton buadi gre sinsina beo o ani mohoton wajuro. Ingero pai kenyana enai ngumena turaru guanyona. Do pai na kuri manine aninyone na basi. Iri nunine Jesús tangege wamune senenge munia wapu. Eroge ani nyamine wamu mena verenini butama wapu. Boyologe inge buenane inge poro siubopu. Siubetua enamena mahanane 12 gora inge aspimonane beyepu. O aniñona Jesús inge beyenina. Simone Jesús Pedro piyudigu. Simón pagumangu André. Santiago. Ñu. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Santiago aniñona. Santiago pu Alfeo mange anipu. Eropigu Simón Celote yakuru mahangesa anipu. Eropanikun Judas Santiago pagumangesa anipu. Eropigu Judas Iscariote san anipu ingu beyedigu. Judas Iscariote pu Jesure ya turinane imubu anipu o aniñona ingu beyenina. Eropi Jesús inge buena mena, tange beskanli nina dihalikum, bahana gahina inge buena mena, oani pulge niñona. Gahina masan bahana niñona. Enani perero judeo lleva mahana, Jerusalén mahana, Tiro maikli maska mahana, Sidón mahana, Uyariyatiro maskali mahana aniñona. Ena Jesús buerire pena doliklire taudolena eran aniñona. Masten hasunira san oana bañona. Jesús inge tulari mena oana waki puenane. Eropine enani perena ingune mo me piñana erañona. Puru Jesús inge buena ne veripu. Muamo homol kana pe nguamo polino gere wana kamua. Eropina muamo kumbirinaka. Do pagere mua wa bwana pu yapinaninaka. Eropina mu kumbirinaka. Mua bahabere olena pu mu kumbiri monana. Eropina pu gere ya yenaka. Jengo mingobo digana. Eropina yadi puha muane ya tulika mua pu mu kumbirinaka. Muane na kwa kusane mu kumbirinaka. Muane na nyeno ve nikere kunta nyena lima muane nikere kunta mua hu mu kumbirinaka. Muane ena eropa inina ne manoge mua hakunge nguamu walo wani gekumi. Eropina turalo mu kumbiri anike wano simpona kunalike muane ya tulinata nyeno imuninyoma nguamu yalebere mutaninane. Eropina muando pagere baja pana pu ije bagere mua wani tuabu. Eropina nyeno talina anina kamua. Do pagere yaspina pu mua wa banaka. Muero panina nyeno talinaka. Do pagere muamos kumbiri nanina pu purgere buhavere olenaka. Eropina nyeno talinaka. Nguamu yale vere mutana la anigu yalane wana ni mani nyuma bahana iri bohege mahana. Eropani nina nina pu nyeno talinaka muasa. Ani bue pu Jesús. Eropigio pani buene mo pu Jesús. Muane ni ngutia. Muane ya tulina nani kere kuena sane maike. Muane ya tulina ne wana ike. Muane nyeno ni dolena enani kere kunta wandole kenane. Muane nyeno irani kere kunta ena sane wana ni poro ani sane basaki nguamune. Juhuge mua wayu ponane pak gahipusane padiage pake ani keingene. Mua veskabanye sulirole inge mak mua kamisa sane oka keingene. Mua ne sane inge sane ropeta okeingene. Mua yale inge ikeingene dispatule sane bitairire. Gahina muane wani kunga mamua, enane mua wani kunga meno dohpatan wani ke na sane, ena wani birikere kuta mua pu enane wani ke. Muane umu polandi tale mua mu pokun irine do piburiani bea. Nyena sa eropata ima. Eropina muane wani nina ditale mua wani kun irisa ne do piburiani bea. Irire nyena saima. Eropiro gahinane wajuna jele viake anikumua wajuri sa ne iri do piburiani be. Nyena sa gahinane wajuna eropuru viapo dolena oma. Eropina muane ya turinane ma yumu poke muayale ma binata wa yokenane. Mueropai kungwa muane wani gukumi. Ngo pingunu mupobirane wani mi. Eropati ke muasa. Mueropai ra uana wa hatanaka. Eropina ngwa mu manomangu ponani naka. Manipagu manomangu ingu mohomono yandira dohpata muasa masane mohomono yake. Gahinane nyena ni mani veru abirikake. Mua veru abirikungwa mu muane nyena ni mani some. Gahina muane nyeno irare kandike. Mueropa kandike yangu ngwa mu mua sane mua nyeno irare kandikumi. Gahinone opana gahinane oke. Mueropa uku ngwa mu muane ukumi. Eropa ugu muane wano keoro uaro ukumi. Gahinane muora penta mua sane ngwa mu ukumi. Kuiri ya hamira ena basinga me tanga ena penageta me tua juli hawala kuma gobege. Eropata kuiri ya hamira dohpata ngwa mu yale gahinane bue dialima. Eropina ena buena sa pemege wana kuma. Buena ena ne bue gire masitali nunga bama. Eropina ena wano bue peola puru ena bue giro dohpata masina kuma. Mwaka wirigi inge kuiru ge mini poga nyenga me hakun iri poga nyenga wano ya mua yalu kuiru pure wali mihironi kereku nepe hibama. Eropina mwaka wirigi nyeri iri pure wano ya mua pu mua nyero irire eropa pepika. Ompani veri ninga mua kaurana. Eropigi nyeni do kake do dole kere na mua piri nyeni ne ina do ba. Mua nyeno iri pure do mutake. Mua eropa ira pure mua kaweri gure mua nyeno iri do kake ani vere masia. Jukugu wandi gu nyeni ne dakakuba. Eropiro nyendi gu sanwani ne dakakuba. Jukugu dakare masina iri gu dakata ana ani masia mani. Ponak de gu igera gu dpure dakakuba. Ero pani mama sasa, wanga ingu pepiri wani ana, ero pigi ingu wani na veri ningimi, jukugu wandi gu irigu wani ndeha kilo dohpata. Nyengu ingu pepiri nyeni ana, ero pigi ingu nyeni na veri ningimi, jukugu nyendi gu irigu nyeni ndeha kilo dohpata. Mani pepiri gu iriani non dohpata veri ningi mani. Mwajili ohpu ana, ero pani krena taju doliri iba, do pina ero pa iba lima. Ani pena jile ngame na juberi ningi pema, ero pina ju doliri de tali ningambam. O pani ma jile tali ningambina. Vi iwano nungundiro dohpata ani maina. Ingu kanigo biri sea vi re nungu ningami. Iribi iwano ingu kanu nungura vi ani no diamini kun tulor deko turakiri kun iribi iwano tura ningia. Ero pina juberi ningi peni nani krena taju doliri bina pu vi re wano nungu bina iro dohpani ma. Iribi re veskanga nungu wano ningambami. Ingero peira vi no diamini kun descotura kun iribi mata koro yuliawa. Ero pira iribi como perawa.